culés, nervionenses, citizens y gallo-rossis, apodos que han acompañado a estos clubes desde hace décadas y que su origen esconde historias muy ricas e interesantes, y en Palabra de Gol nos animamos a desvelarlas para saber lo que realmente significan estos apelativos y los hechos puntuales que convirtieron estos términos en extremadamente populares hoy en día, porque la historia se escribe en la cancha, pero tú la revives en Palabra de Gol. Y comenzamos desvelando el origen y significado de los apodos del histórico Fútbol Club Barcelona. Arranquemos con el más conocido, el de culés, término que para saber de dónde proviene nos obliga a retroceder hacia los primeros años del club, por allá en 1909, cuando el equipo catalán empezó a jugar sus partidos de local en un pequeño estadio llamado Camp de la Industria, y debido a los éxitos y a la creciente popularidad del club en ese tiempo, pronto este recinto se quedó corto para todos los aficionados, por lo que a estos no les quedó otra alternativa que sentarse sobre los muros que rodeaban el campo. Entonces, era usual ver postales como esta, y debido a ello, la gente que transitaba por los alrededores del estadio, al ver las espaldas y los traseros de los aficionados que se sentaban allí, empezó a llamar a los seguidores del Barça culers, o culos en catalán, y cuya pronunciación es culés, por lo que con el tiempo la palabra se deformó y actualmente se escribe de esa manera. Y más allá de que el Barcelona se mudó a un estadio más grande en 1922, al Camp de les Corts, que tenía una capacidad para 30.000 espectadores, a pesar de eso, el término ya estaba instalado en el vulgo popular y en la prensa, por lo que este subsiste hasta nuestros días. Por otro lado, tenemos el apelativo de Barça, término cuya procedencia no deja de ser un simple apócope de la palabra Barcelona pronunciada en catalán, donde la C se dice como una S. La utilización de la C cedilla tiene que ver con la ortografía catalana. Su origen se cree que está vinculado al ámbito coloquial y familiar de los jugadores y aficionados del Barcelona, que con el paso del tiempo se fue extendiendo hasta que apareció en la prensa escrita. Se dice que este término llegó a estos espacios por primera vez en el semanario humorístico deportivo Xut, en la edición del 30 de noviembre de 1922. Tras esa aparición, la palabra se consolidó entre la gente del fútbol y hoy en día aún es muy utilizado. Y finalmente, tenemos los apodos clásicos que hacen referencia a los colores del club y de la camiseta, por lo que en el caso del Barcelona es el conocido seudónimo Azulgrana, por los colores azul y rojo de la camiseta, y también está el término Blaugrana, que es la misma palabra, pero en catalán. Seguimos en España para desvelar el génesis de los apodos del Sevilla. Al club andaluz se le conoce de dos formas a razón de su lugar de residencia. En primera medida, podemos mencionar el apodo de Hispalenses, el cual viene del nombre que le dieron los romanos a la ciudad de Sevilla, el cual fue Hispalis. De ahí viene ese gentilicio. El otro apelativo que tiene que ver con la locación del equipo es el de Nervionenses, el cual se debe al sitio donde está el hogar del equipo, el estadio Ramón Sánchez Pizjuán, el cual está ubicado en el barrio sevillano de Nervión. Ahora abordemos un apelativo con una historia más interesante, el de Palanganas, que es muy conocido en España y es utilizado sobre todo por los aficionados del Betis. Existen dos versiones del origen. El primero y más simple de ellos habla de que el término se debe a la forma ovalada del estadio del Sevilla y a los colores del mismo, pues es muy similar a las palanganas, que por si no lo saben son esos recipientes de boca muy ancha y que eran muy populares en la época de la revolución industrial, y su uso era para lavarse la cara y las manos. La segunda versión habla de un hecho que sucedió hace bastante tiempo, por allá en 1909, época en la cual el Sevilla era un equipo demasiado clasista en sus inicios. Sin embargo, fichó a un jugador de familia humilde, lo que provocó peleas internas entre los directivos. Los que pensaban que todo el mundo tenía derecho a jugar en el Sevilla se marcharon en forma de protesta, y se dice que estos fueron los que fundaron el Betis, aunque no está del todo comprobado. Al irse del equipo, los disidentes dejaron una palangana en la sede del club,
con un mensaje que decía lo siguiente: aquí os dejamos como despedida esta palangana, que la utilizaréis de por vida para recoger las lágrimas que derramaréis no por vuestros fracasos, sino por nuestros éxitos, pues a partir de ahora estaréis más pendientes de ellos que de vuestra propia realidad. Vaya forma de despedirse. Y bueno, finalmente podemos mencionar el apodo que va a la vieja confiable, los colores del club y del uniforme. En este caso, para el Sevilla el mote es el de los blanquirrojos. Nos trasladamos ahora a Inglaterra, tierra de los apodos creativos, y un buen ejemplo de ello son los del Manchester City. En primera medida podemos mencionar el mote de los Citizens o los ciudadanos. Este, además de serle un homenaje al nombre del equipo, también tiene la intención de diferenciarse del Manchester United, ya que el club de los Diablos Rojos no fue fundado como tal en la ciudad de Manchester, sino en un poblado cercano a esa ciudad, llamado Newton Heath, y de hecho el primer nombre de ese club fue Newton Heath Football Club, por lo que los aficionados del City presumen de ser auténticos ciudadanos de Manchester con este apelativo. El otro seudónimo es el que nunca puede faltar, y mucho menos en un equipo inglés, o sea, el que responde a los colores de la camiseta. En el caso del City es el de The Sky Blues, que es como se le dice al color celeste en inglés. Y cerramos este viaje etimológico por Italia, precisamente en la capital, para repasar los apodos de la Roma y sus respectivos orígenes. Empecemos por uno muy conocido, la loba, o en italiano, la lupa, y que hace referencia al principal emblema de la ciudad, la loba luperca, que según cuenta la leyenda de la mitología romana, fue la que rescató a los hermanos Rómulo y Remo al encontrarlos en el río Tíber. Posteriormente los amamantaría y cuidaría como si fuera su propia madre, hasta que crecieron. Según este relato, Rómulo luego fundaría la ciudad de Roma. De ahí viene la importancia de esta figura, que incluso hace parte del escudo del equipo. El otro mote es el de los I Ghiacciai Rossi, debido a la razón que están pensando, es decir, a los colores tradicionales del club, el amarillo o dorado y el rojo, los cuales también hacen un homenaje a los colores emblemáticos del antiguo imperio romano. Y hasta aquí una entrega más de nuestra serie que aborda los orígenes de los apodos de los clubes del mundo. Como siempre, la invitación es a que comenten su opinión sobre estas historias, y si conocen otro sobrenombre y su respectivo origen, compártanlo aquí abajo. Yo me despido y será hasta la próxima, como siempre, aquí en su canal, Palabra de Gol.